ជំរាបសួរប្រិយមិត្តអ្នកស្នេហាប៉ៃទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកម្មវិទ្យាថ្មីដោយយើងបានជំរាបថាខ្ញុំនឹងមកនិយាយពីកម្មវិធីប្រកួតប៉េះមួយគឺ International Cup នេះតែម្ដងដែលប៉េះបានដាក់មកនៅពេលនេះគឺដល់ពេលដែលយើងអាចចូលរួមបានហើយជាពិសេសអ្នកលេងនៅកម្ពុជាយើងតែម្ដងអាចចូលរួមក្នុងកម្មវិធីនឹងបានដូចគ្នាដោយសារតែកម្មវិធីហ្នឹងបើនិយាយឲ្យជាក់ស្ដែងសង្ខេបឲ្យខ្លីទៅគឺមានកម្មវិធីប្រកួត 3 ដែលទី1គឺប្រកួតជាលក្ខណៈក្នុងប្រទេសហ្មងអាហ្នឹងប្រកួតបានលុយហើយទី2ប្រកួត Weekend Showdown គេដាក់ឈ្មោះអញ្ចឹងហើយនឹងទី3 Go Gala អញ្ចឹង 3 ហ្នឹងប្រកួតដូចគ្នាក៏ទី1 យើងអត់មានសិតចូលទេតែកម្មវិធីទី2 និងកម្មវិធីទី3 គឺអ្នកនៅកម្ពុជាយើងក៏អាចមានសិតចូលរួមដែរ ហើយសួរថាបើសិនជាចូលរួមទទួលបានអីមើលចំណងជើងគេខាងលើគេថាគឺគេនឹងធ្វើការចែកកាក់មាស រហូតដល់ 1 billion អញ្ចឹងកាក់មាសច្រើនមែនតែនតែម្ដងបាទសម្រាប់ការចែកជូននៅក្នុងកម្មវិធីហ្នឹងប៉ុន្តែមិនមែនយើងម្នាក់បាន 1 billion ហ្នឹងទេអញ្ចឹងការឧទាហរណ៍យើងចូលទៅគេចែកឲ្យម្នាក់100 200 300 400 កាក់អីអញ្ចឹងទៅម្នាក់ទទួលបានបើសិនជាយើងឈ្នះអីអញ្ចឹងឥឡូវយើងចូលទៅដល់កម្មវិធីយើងតែម្ដងខ្ញុំសង្ខេបខ្លីៗខ្លឹមៗងាយយល់ នេះកម្មវិធីគឺមាន3នឹង1ពី3ចា1យើងបាច់ខ្វល់ទេដោយសារ1នឹងគេប្រកួតតាំងពីខែ10បោះប៉ុន្តែយើងអត់មានសិតចូលរួមទេបើយើងចង់ចូលក៏ចូលទៅប៉ុន្តែដល់អវៈសំខាន់សំខាន់ត្រូវបានលុយបានអីគឺយកអត់មានឈ្មោះទៅដែរអញ្ចឹងបាច់ចំណាយពេលនាំតែខាតទេយើងចូលមកទី 2 គឺ Weekend Showdown កម្មវិធីហ្នឹងនឹងចាប់ផ្ដើមនៅថ្ងៃទី16ខែ11អញ្ចឹងហើយបានជាខ្ញុំធ្វើវីដេអូឥឡូវហើយដើម្បីបងប្អូនបានដឹងពីរបៀបចូលរួមហើយត្រៀមដោយសារតែនៅថ្ងៃទី 14 យើងអាចចូលបេះបានមានការអាប់ដេតធំអញ្ចឹងយើងត្រូវចូលឥឡូវហើយទៅដល់ថ្ងៃ17បានប្រកួតហ្មងឬក៏ពេលអាប់ដេតហើយចូលមកមើលវីដេអូខ្ញុំក៏បានដើម្បីធ្វើការចូលរួមប្រកួតដូចគ្នាដូច្នេះ Weekend Showdown នឹងគេលេងយករ៉េនគីងท็อปរ៉េនគេគិតជាប្រទេសវិញបងប្អូនដឹងអ៊ីនធឺណេសិនណលគេគិតជាលំដាប់ប្រទេសហើយឧទាហរណ៍បើសិនជាយើងយកប្រទេសថៃ ដោយសារនៅក្នុងហ្នឹងអត់សុផតមួយកម្មវិធីយើងទេបងប្អូនគេមានដាក់ប្រទេសឲ្យយើងមើលដែរថាប្រទេសណាដែលអាចសុផតអញ្ចឹងណានេះអញ្ចឹងក្នុងនេះគឺអត់មានទេកម្ពុជាយើងមកអាស៊ីមកអត់មានអញ្ចឹងបងប្អូនអាចយកប្រទេសណាក៏បានដែរនៅក្នុងនេះឲ្យតែបងប្អូនស្រឡាញ់ចង់យកប្រទេសមួយណាក៏បានហើយទីទៀតខ្ញុំនឹងបង្ហាញពីរបៀបដូរប្រទេសដូរអីធ្វើម៉េចឲ្យបានចូលរួមអញ្ចឹងអញ្ចឹងដំបូងនេះដំណាក់កាលដំបូងខ្ញុំសាកយកថ
khăn ở thì dân ban đô và tê đầm bay miên múa châu rùm và cuốt cái lô ban cả mi ban ấy dân ban này ấy bởi dân không lên trong qua thấy ớt đô và tê hỏi thử và tê mình chẳng mà nâng tê cứ ớt bàn thì trong này ca và cuốt dân bạch và cuốt của ban đấy bà sân dị dân là bố lò cứ đó bế bà sân dị và tê dân nơi chúng ta thả top cứ dân ban cả mi xẹp giờ chắc là các mình thi weekend nâng cái chập đam bị Friday to Monday hai cái nâng đầm nà ca bị ngay tì đâm bốn khai đập mùi là hô cho đó khai đập bí ngay tì đập mùi các mình thi nâng hay cái lên kết đập hẻm một cuộc trong khỏi vậy tới cái ranking ưu thì họ dân xe mà một cuộc ban bay bình tụ ban ấy chẳng tới bộ bình tụ họ bật tê na miên player mà bị bật tê nâng lên xe chờn một cuộc miên bình tụ chờn bật tê nâng châu nơi làm đắt lơ chẳng tới anh đang cam thi thì dân châu luôn nằng được nhóm vậy chẳng dân ở một cuộc của bạn đài cho một cam thi mới tiết gô gà lô chắp đam mình ai đâm bờ từ một cam thi nâng xuống là nghe nghe vậy cứ lên cái lại na các bạn nói sầm khán ở từ miên khuộc chẳng bà ưu thì ho dân vô thay hay nẹt để lên được không phải tế thay những sốt trôn mà liên khóa chẳng bà mà liên khóa phải tế xây ở bàn tế cứ thay nó lửa kia chẳng tới nó phải mùi này chẳng dân ad search ranking bàn nó bây giờ đó bây bà cút kia đã ranking này chẳng cái lại những phải tế na nó lửa nó này anh chẳng tới ok chả cảm thấy nó mình ấy thì bà cút vô bóng hà ní cái miên là overall ranking này cái bột à bây nâng bà châu khí ưu thì ho mùi bị bay nhưng chẳng bật tay nó lỡ cái miền overall mũi đạm mà bật tay nó lỡ cái anh chẳng tới cái áo cả miền ấy hà này cứ chỉ point cái chai chẳng chẳng bảo sân chia mà cat glory đi bật tay nó lệch mùi chẳng ban phi rồi point nắng ai vô mà sập lại overall máu chẳng bột bung tới bà này cái ban chở nó lệch mùi nữa ấy chẳng là cái lại đi hiện xám nhám dương bạch ngon ấy chở tới bong bóng sầm khăn nhưng đừng là biết cho luôn một cút hai ban cả đầu của video đi nhôm ai bong bóng đang là bia và cút hay ban cái đầu ấy nghe nghe phụ dân lên cầm thi nó nằm bay ban cái đầu bay nằng ai được sai tôi nhôm dậy chẳng bong bóng thời đại vô bật tết đại miên nó không nén hơi miên chụp bon miên ấy phía chớn đĩa có số bộ nè lên chớn đồ ấy tam bong bóng cái tết sờ lạnh bật tết mình na cái tham bật tết na đã admin ăn tập phim chen chớn ấy vô bật tết nằng nằm bay đại bật tết ban cứ đầm ra dương đô logo thêm dương ở tây bật tết mong bong bóng hay những trang đô bật tê đô ấy ban cái miền ngày cái bàn tay ham đô đợt bây để đó khai đọc pi ngày mùi nghĩa na lớn những trang đô từ bật tê na bật tê nay bật tê na bật tê nay ấy đô kẹt khóa này tại châu đó khai đọc pi ngày mùi đô bật tê lên bán này đặt bật tê nát cho bật tê nâng thấy đô lên cả một
bảo bóng bóng đó vì khó lẽ khăn này chẳng chứng cá dưỡng chứ nha dựa bàn cái đồ ạc màn này cảm thấy nâng start cái lấy ní chạp bị phê ní to tới cái update ấy chẳng hay đi cái bị chị ấy dưỡng thử dô ấy dưỡng ách đô lực gồ ấy đô logo ấy mà mà tà ráng khăn khốm ní cứ chia tà ráng để cái bị chị thay dưỡng ách đô và tế bàn ưu tiểu hô bà sân chỉ chạp bị ngay thì đọc bớt ní nhưng cho chụp bốn còn ta dưỡng thầy chụp bốn anh khơi linh mà tất ích đoạn miên châu nơi cầm bù tà ráng xó chẳng xong đô bà tế dô á là món mình đồ bàn kê nâng hóa bán thì chạp bì ngay thì mà phê bí đo ngay thì xam sắp cứ kê nâng hóa bày bà xanh dưỡng vô tư à là món với nhá kê nâng khao châu à là món bán thì chạp bì ngay thì mà phê buôn đo ngay xam sắp à khốm đi mình tháp bê để dân đồ ui thì hỏi dân trong đồ bà tê hoa kháng khốm đi đi giá bê để kê hóa châu kê kết bì chùm lọc bê nè dân bà khăn ông chùm lọc ngay đâm bà đâm bấy nhâm vô dập bôn dân khăn ông mà tất nâng dương chuộp này dập bôn này tôi hiện đồ tư xến có việc toàn hóa ở đây đó tại đó ngay bỏ hoa tim mà phải buôn dân đô tư ấy kì tại à là mong vinh dân bán vì hộp tha ô dân bán đô logo anh chân dân đô bà tế hay dương sẽ thật nữ à là mong vinh chân chân kia nâng hộp dương nó không bà tế à là mong vinh còn tại bà xin dị bông phá ôn châu đô khai đọc bì hơi á thì tha ô ngay tim mùi nâng nhầm vô Espan hay đại Espan sẽ rập tại Espan on page nơi ba tráng trong đô dưới Italy bình đô lên ba này vậy tới trong đô về tới đô ấy cứ đô thường mấy trẻ ban muốn ngày mua khai đập phi à nắng kia hộp ỏi ở mùi tiết ưu thì hoa dương đại dập bôn thắng dương trong đô ở lối tới bà xe ấy đô ba năm chất chẳng kia toàn hộp ấy tới bà xe tới ấy chân tay tại đó ngày ní cứ kia hộp tia này vậy tới được nhóm dạy dẫn cứ ham đô cao ngày mua khai đập phi không thể bong phôi nâng vô bàn tay ấy thế tiết nhưng mà hai là biết đô logo nhưng ba game á anh ấy nhưng mà giờ là đăng lệ khăn thì cả mi sân ba bị top bị đô logo thử cứ bong phôi nâng từ tụi man bay rồi cả mi hai cả mi nâng kia nâng ao nâng ngay ti vòng bảy khai đập pi bây để dân đô logo và tê đại miến nó không rạng đi tại vô và tê xem gọi ban bay ở cả đại đời vô và tê nó không rạng nắng ban ban bay ở cả đại ok nắng bạch thử ấy ban bay ở cả free thì ba top mà anh ấy cứ chỉ ranking để cái chai cả mi ao anh ấy nè cái kết overall ranking đôi nhom giấy cái kết phong kết ai bờ nó lại overall ranking nhưng ban một phần đứng cái ao cạn mi một phần nè anh ấy sợ cạn mi cái ao nè cạn mi cái ao hơi ui từ ho không mà bật tê nâng chấn cái chạy tới bà sân chia nhẹ lên nó thay miên mà liên nè anh chấn họ ui từ ho thay châu nơi top one thằng bay khét nâng bộ cạn mi châu khí bị ban chờ anh này chấn tới hơi chạy nâng chùm luôn mà nữ chạy ấy tới cái ao cạn giờ ngày cảm thấy nó cứ bị chân bong bong được ngọt nè xong khán dân thời đại miền chúa châu lê nhưng dân có thôn món thật đô logo à lấy dân thầm mơ là biết đô logo tích thơ mách bằng dân miền chúa châu hoặc là không năng đài đối chế tầm bay miền sách châu rung bật quốc bạc bạc mà ná châu mà extra tòa máu châu tới cái lãnh user information hãy bóng bóng mơ kháng sản đáy miền biệt hát trìm thêm và tòa bình miền biệt hát trìm thêm ấy cứ best team năng ấy chẳng bè thêm nắng cứ thở té do bật tê đại miến mua và cua tầm bánh manh đại nhung và hang màn bật tê đang bong bóng ai tầm mơ tới tham mi bật tê nạc là chẳng chụp pon miên đi miên thai ấy tầm miến mua hay miên đồ nắng sờ nẹ miến mua hơi trong bong bóng sờ lại mũi ná do mùi nặng đôi trả lời nắng chẳng nhung pon tại do chụp pon chẳng nhung sạ đầu sáng tư đi mong tới nhung cho đi từ à mua ni ở đây thì trong trong đôi mua mấy cái bàn đấy sầm khán logo dương ao thở bong bóng hai đôi nhung vậy chẳng ui thì họ bà bông bà cuốt nơi sạp bà đa tà bốn nắng ạ mà tất tà bốn khơi chồng thấy đoạn mình ngớp xót cho tà chạy lại ranking mình mới nhá chẳng nhóm đã liên cho ở website chạy nâng ở bông bông xuống cho tà chạy chạy đó chồng hay thay mình nơi tà khổ một ghê nhá chẳng mặt đâu bà tế màu bơm xuống chồng thấy đơn xuống đấy khơi nạ kê khơi gì khơi nhảy nơi lửa chăm cá đâu tên gì đâu tên chồng đâu tà ấy tới à nắng nhóm phép lập biệt bông bông á nhưng đâu tên đồ ấy tà ba nát rồi lâu đồ xa hai ơi chân tự và tuột máu cùng ao đo khai đập pi ngay mũi bàn đô lên bàn và nơi chờ lọc pi nấy nhưng đô mà giờ đây tạm trận chẳng do trên này chỉ cam thi bậc cuốt đại tra ơn hay nhưng sừng khai lấy nghe vô và ban năng thì ở quay để dân thử thử ở con chớn miền bàn hai ai comment xuống chat cho Facebook page tay cầm đi bán chụp khi cho một nhóm video cào cào tiết pi cả liền bè.